ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯆꯇꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯧꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤꯒꯅꯤ." ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯕꯨ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯟꯊꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯤ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯔꯝꯂꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯎꯍꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯎꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯉꯛꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯕꯗꯨ ꯂꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ." ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯊꯦꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Ima isada yumdom poktuda leijarambani. Haujikti aigini haibada kanasu leitri. Ima kainabagi maisak pu khangamdana aihak kangauna no umangsida nongma nongmagi asum lakhibana mafamsi yaujarakibani. Ngasi aihakna ujaw amagi makhongda tumlingaida nipa amagi khonjelda yamna pakana kablakpa tajarakhi. Tariba khonjelugi maikai tamna lakpana nahaka thengnajaribasini. Aigi asengba waridi nafamda tamjare. Aina ngaklibagi maramna matau karamna nahakna miron nganglibano aduga miyoibagi khonjelda kaplibano haibasini. He puksel shauraba marup nangi asengba wafambu tajaraga marupkidamak aigi punsina hingliba makai nangi nating pangjaki. Marupna nungsiraba ima kaina khibana tawfam khangdana kangaunana mafamsida lakhibani tajabada sagi jata poklurabasu aigi puningda marupna waramgadaba chainado phawbugum tawrakli. Tabiro marup aihakna matau karamna miron nganglibano haibagi waridu nafamda chithadana lijaraki. Umangsida aihak yamna nungaina hingjaraki. Numittu numidang wairamgi matamni. Aihak mau sagom isnjak thiduna charuraba matungda tumninglakpa phawrakhi. Ukhong amagi manakta taduna leiriba nungpak amagi marumda aihak nungaina tumthakirami. Yamna nungaina ngahak tumlurabagi matungda kariguma posak ama atyasida pairakpa manbaduda aihak mikap khangthok tholakhi. Kari matawnu khanduna aina kuyeng yengbada phajakraba hameng amakhak aina tumlibadugi manakta mathaktagi songtharakhi. Aihak khangboi kiboi tawduna phuk hawgalaga nungpaktugi karak ahoba amada sensenkhi. Phajakraba hamengdu mathaktagi songtharakpada laimaida yaisinduna tabada mayada iwoduna wantharami. Aina kadaidagi songtharaklibano khanduna mathakta yenglubada dolai ama mathakta uru laiduna leiramkhi. Khanghaudana dolaidu laimaida paitharaklaga tare. Madugi matungda dolaidagi wang shaukrabani pama kumtharakhi. Nipadu yamna shauna hamengdugi manakta changsilaktuna hairakhi. Hai lamhenbi Rajkumari nangbu aina hameng olhanduna napabungi konungdagi aigi oinabagi damak aigi nungairaba isingnai koi koishanduna leiriba napabungi konungdagi hena phajakraba konungumlaba mafamduda nangbu nungaina thabige khanduna nangbu huduna porakpani. Aduga nangna karigi dolai mathaktagi songthaduna sijake thorangli. Nahak aina kanbasu ngamlaroi. Adubu Rajkumari nangna sangsarsi thadoktringaida nangi aningba pama punamak haijaba ngamnaba hameng onuna leiraba nangbu mirondi thuanbirage haiduna nipaduna magi khawdagi upu macha ama laukthораklaga makhum hangdoktuna apikparangba posak ama laukthorakpada nipadugi makhutigi leimaida arangba posak amakhak takhiba aina ukhi. Madugi matungda posak amakhak hamengdugi mayada inbikhi. Ngayak leiraba tungda hamengdu mamitagi mapi taraduna hairakhi. He phatraba maya hairaba nipa nangna sadu lamboiba saduna ipagi konungda lakpada ipa ningthauna nangbu taramna oksaduna nakhong sokna khurumjakhiba. Naramchat phatraba nangi natata thajaduna ipa ningthauna sadu lamboibagi seba tawjakhige matam kharadangdi konungda leibikho hairabada mapan thongdadi leiningdaba sakhiba napuk manamdana phatraba wakhal amaga loinana nangna ipagi konungda matam khara laikhiba natra. Asengba tanja yengduna aibu hameng olhalaga nangi mayage dolaisida aibu namduna porakhiba natra. Puksel phatraba nangi nafamda aigi thawai haksang sinabagi mahut sangsarsi thadoktuna sijakhibana hena phai khanduna aihak nangi dolaidagi sungtharaklibani. Haujikti aihak aigi aroiba matam oirakle hairamlaga Rajkumari na oliba hamengdu mamitigi mapi sinthana sangsar thadokhi. Madugi tungda maya hairabani padu saurangnana wa machet ama phawba nganglamdana magi dolaiduda tongkhatkre. Mana hek tongkhibaga dolaidu kha maikai pangna paikhirami. Maya hairaba nipaduna satkrabagi tungda aihak nungpaktugi makhadagi thorakhi. Aigi thamoi asuki matik nungaijakhidi ai tawpham khangkhidi.
Hameng olaba Rajkumari sibu tasengnamak sirabra natraga fatraba nipadugi makotagi masabu kanjanaba sijanaba saribra aige wakal mon khanki aina tafam khangdana ngahak leirabagi tungda ngasai nipadugi makotagi aranba posak macha makhak leibak ta khibadu khangning ningsinglaktuna aina kuyang yenglakpada posak tu thengnari aina kudak da posak tu sasenki madudagi di ehak miron ngang bangamlakhi aina taduna leiriba hameng dugi manakta sangsentuna kaujakhi Rajkumari aina kaujabase tabibra tabirabadi amuktari khumbirau apikpa sagi jata puksarabasu aina soidana Rajkumari gi mateng pangjagani aibu thajabiu mit pangthokpiu adubu Rajkumari du khumlakhidi aihak pungning nungsikhibana miludagi pirang tarkhiba khanghaudi tabiu he puksel chauraba marup matamdudagi hauna aihak miron ngangbang ngamduna mafam sida leirakpani sadan basingna thaklamba langda thubadagi aigi manglagadaba thawaibu marupna kanbiri basini thiebagi wari singdu taraga singshomba phatraba maya hairabani parubu saunanglaktuna hairakhi marup thieba aidi aimuk laibak thibasi sangsar sida leiramlaroi khankhiduna aigi apokpi imana sangsar thadokhiba numitudagi ikok thakta puba thangba ngamdraba awabasi puraduna kanadraba mapuni khanjaduna ai sabu manganjarage khanduna asongba umangsida sangsilakhibani adubu marup ki wari singdo taraka ngasidi ehak awaba taraba kayagi marup oiduna makoibu mating pangjabana punsigi laining oirage khalakle adubu marup aidi isam chamba imalu khrabina aphanga phangba pijaduna yokpirakpa miyoini sangsar sidi langam phangamdana kan thauraba maya hiraba miyoi singamadi hingsa yai tambana thalibani aina karamnabu awaba taraba kayabu mating pangsigi masi khalluraga aigi mapok pusu ninda tawninglakli marup sing somba aina apikpa sagi jata poklabasu marup kina tingdi matam pumbada pangjagani aihak umangsida matam sangna lairaklabana mapam khuding senjak thiba satpada karigumba angakpa thong singkhara thengnarakhiba lei marumna aina haijabasi yabiduna karigumba khara pangthokpiba ngamlabadi marumna pambiriba pumba laina phangba ngamgani marup theba takpiu aina pangthok haningliba thabaksingdu haujikti marup natana aigini haibada kanachu leijabanati marumna takpibadumak aina soidana pangthoksagani tabiro marup awang thangbada leiriba suklaba chauraba singjau sida leiriba loksida tamthikhraba leiren ama leiri sai kharagi mamangdagi leiren si mafam sida lakhibani mana laktringagi mamangda singmai si asuki matik ningthijaraba mafam ama oirambani singmai duda layoiraba khongnang pambi amasu hauribani phatraba leiren duna laktringaida khongnang sigi marum thupsaduna thawai panba jiba kaya nungaina hingjarakhi aisu mafam duda kayarak ahing leksakhi magi makhongda tumlubai khoi pumba karigumba nong taraklabasu khongnangge mana singdu amaga samjanakhiduna tumlibai khoibu nonglik ama phawba solan bikhiti magi masa masu singum aikhoibu luna tawbikhi karigumba matamda tamthiraba sa kai laklabadi mahangna hekta laurakhi isa nakhoibu phaduna sarak tamba ngamba jiba sing lakle nakoi thunamak aigi som tharagliba mara singdugi karakta chenchelu layoiraba khongnangna laurakpa hekta bagai khoi magi som tharagliba mara singdugi karakta chencheli khudakta mara singdu amaga samjana khiduna tamthiraba sakai singai khoibu uba phanglamdi adubu nongmadi khangauduna chaukraba sakti leikraba leirenduna ising sian tharagliba loktuda lakpadagi aikhoi mafamduda leiba ngamkhidabani lairenduna mafamduda lakadoraba matamduda layoiraba khongnangduna aikhoida takpikhi isa aigi irum thuptuna hingjariba nakhoi punamak ipana ngasidagi nakhoibu kanba ngamlaroi phatkidraba sakti leikraba leirenama yamna thuna mafam sida yawraklagani ipade khongnangoina hauduna leikhibana sathok sasen tawduna maga lamba paba ngamloidori aina nakhoi mayabu nungsijarabasu magi mafamdagi ipana nakhoibu kanba ngamloidori
aduna nangi safagadaba mafamda ngasidagi chanakhro haina takpirakhi numitudagi hauna aikoi mafamdudagi thoraktuna mana thokpa safagadaba mafamda chanakhri aduna marok aikoi anina son pikna phatraba lairenduna khangdanaba honaduna layoiraba khungnangdugi manakta chalasi mabu khurumjaduna marupna pamba pumba mangonagi nijarasi asum hainaduna singsomba thebana lamjingduna khongnangna hauriba lokchaptuda nason pikna changsilakle laibak phabana lairendu machinjak thiba chatkibana makoiga thengnadre thebana takpagi matungina singsomba khongnang makhongtuda maraibak homlak katjaraga khongnangi makhongda khuruk khudak kunthajaraduna layoiraba khongnangbu khurumjarakhi laigi masak oiraba he khongnang nangi nakhong khuya khada singsomba kawai hangna changjari ima lukrabina ibu chaunuba yokpiramlaga sangsar se thadokuna chatkhiba numitudagi hauna ai muk tolaba mapok ama sangsar sida leiramlaroi khanjaduna nanai oiba igi mapok se arembani hingluduna karibu kana khigani khanjaduna sa kaitana thallaba mangsida nanai gi mapok se mangse krasnu khanjaduna changsin jarakhibani soglaba mangsida aigi marup oiraba thebana sadan bana thaglamba langda thuduna awa saina khangduna leiramkhi nanaina mabu langdudagi lokthok chaduna kanjakhi marup thebaga thengnajabada nanai oiba aigi mapokdagi hena awaba taraba kaya ngasi sangsar sida leiramle awabagi masak oiraba wari kaya basu nanai aigi phamda libiduna khanganbire lai oiraba he khongnang aihangna matau karam taujaraga awaba taraba kayabu kanba ngamjagani madugi pambai amatadi nanaida pinabiyu haiduna singsomba mamitagi mapi tana khongnangbu khurumjarakhi singsombagi nungsiraba waisingdu taraga layoiraba khongnangna hairakhi singsomba nangi pungningi asengba wafambu taraga ipagi thamoi pele ipana mafamsida taibang sema mapugi aningba apambagi matungina khongnang oina hauduna aigi isaireng amadi somtharakliba ira singda jiba kayagi sangsapam piduna matam kayagi mamangdagi lakli aigi thaudi taibang mapuna sembi khiba jiba singbu ngakpi senbibana aigi lining oiduna lakli aina mamang thakta layam singi marakta asoiba kaya taukhibana aibu taibang sembiba mapuna khongnang oina honduna sanglaba matam silakli bani haujikti mapu mahangna aibu pianbiraduna layam singi marakta tinba phangadoroba matamni singsomba ipana ngamba haibabu aigi pangal lausinga madi sakti khara isada sinaramgi ipana sinarangmadoribasi nangna matam pumbada dharma bu ngangna chatlabadi aina piriba sakti sina phamda lengdana leibo oisinu madu nataduna dharma gi mayokta nangna hek leblakpa mikupta nangi sakti pumba mangkhiba oisinu se singsomba naya katho ipana thadarakliba mahise thakchalu khuru khudak kunduna leiriba singsomba maya kathoktuna leirabada khongnangna magi masa maring singdu singsomba tamna haitharaktuna khongnangi mana amadagi nonglak kumlaba mahi ahomkhak singsombagi khanauda tarakhi magi khanauda taraklibadu singsombana thakchinjakhi maduda khongnangna hairakhi singsomba haujikti hak taibang mapugi manakta chatlagi ipana piram leba sakti duna athoiba mioi oiduna dharma bu ngak senduna nongaina pala u hairam laga khongnangdu kangsen ba horakle madaudu uraga singsomba khongnang bu khurum jaraga theba da hairakhi marup theba haujikti pa saklaba layoiraba khongnang su lairi bakta chatkre haujikti marup phatraba lairendo hana manganana ba tawrurasi asum hainaduna thebadu singsombagi lengjumna tonghanduna lairena lairiba loktugi marenduna laktuna lairenbu thiba horakle lamna lairiba lairendu minam namlakpaduda kadaida no lagliba mi sibu khanduna laiduna yanglakpada singsombana laglibadu uri lairena khali mi sadaba kusilagle ngasidi hauragani khanduna lairen su singsombana lagliba maigai tamna lagle thebana hairakhi
Marup, fatraba lairendo ada lakle, khara section biu. Thiebagi wadu taraga sing shombana, thiebabu maring bandagi thang tharaga. Marup, mafam sida laibiram lo hairam laga, lairena lakle ba maikai tamna sangsilakle. Lairen su lakle ba misibu yo lage khanduna, thuna sangsilakle. Sing shombana laurakhi. He Shakti lairaba lairen. Ai wafam simatadi tabi ko. Lairendu sing shombana hairak libadu taduna leptuna laire. Lairena lep labada sing shombana hairakhi. He pangal laba lairen. Tabiu. Aikoi punamak taibang mapuna sembiduna malem sida hingjari bani. Piglaba jiba singdagi hauraga saw kraba kan kraba jiba kudingmak makoi gi indri nungda thawai amamam di pali. Thawai singsi mapu magi sintha pangthuk liba ngaktani. Aigi zat ki kanglup ki makha ponai koina hingna balambi thiri bani. Adubu he lairen nahana kan thaurabani khanjaduna mapuna nangi damak tam khraba sajategi hendoktuna umang simu mang tahle. Jiba puna makpusu au ba hatpiduna mafam sida kanagma jiba mata sangjaba ngamdre. Masi puna maksi thadok piduna nangi tam khraba nachinja khakdang sabiduna nungaina laibiu. Umang sibu mang tahan biganu. Sing shombagi wadu taraga lairendu yamna shaukhre. Mana khali. Iya. Kari sulai trabatai bang mioi ba mana aingonda pokta kaksu piba sari. Khangani nang bu yotu nang asidi agi puksit thalalage khankiduna. Lairena sing shomba tamna jara sang silaktuna sing shombabu yona ba honarakle. Maduda sing shomba khonglai tuna lairen ge makhyat anidu tapai khiduna makhyat to segaidun hale. Lairena shiraba matungda sing shomba magi marup thebabu yangladun hairakhi. Marup theba aina di lairen si haning khidabani adubu hatrabadi mabu maithiba piba ngamloidabana tangai phadana mabu hatkre. Haujikti lairen si leitrabana umang sida lairiba upalokpa namadi thawai panba jiba punama maning tamjaragani. Thebana hairakhi marup sing shomba haujikti phatraba lairen si halabani na aikoi amuk phatraba maya hairabani padu thiba salasi. Phare marup theba marupna hairibadumak pangthoklasi. Adubu matau karamna mabu thisige magi laifam khanglabadi takpiu. Marup magi laifam si aina singnajabada mahak dolaidu tongduna makha maikaida paiduna satki. Maduna taklibadi mahak si kha maikaida laire taklibani. Aduga nongma tenawanina wari sanabada aina tahauki. Suglaba umangsi hek loikibaga isingi saruk ngakta oikhre. Makoina ngangnabada paklaba samudra mayaiduda phajakhraba ithat ama lei. Ningthiraba konungumlaba amasu lei. Mafamduda paliba haura bahirang singdu makoigi maraktagi chaningduna charuba khuding hekta si. Aduna aikoi ithatdugi hayamata chaba yaba natte haina ngangnai. Maramsina marup phatraba maya hairaba miyoidugi laifam mafamdu oigani haina khalli. Marup theba marupna hairibadumak chumlagani haina aina su khalli. Asumna haina duna kha maikai pangna singsumbagi lengjumda thebadu tunghanduna maya hairaba nipadugi khongun linabagidamak khungsanba horakle. Asum satlaba matungda numidang wairam yokshilaklabada singsumba numidang yaringnabagi nungaigaduba mafam yengba horakpada laptangna shauraba yumjau ama lairibadu urakhi. Yumjaudugi mamangdasu mamang sangoy amasu lairami. Suklaba umangduda lairamliba yumdu ubada singsomba angakpa phaurakhi. Magi marup thebada hairakhi. Marup theba ada lairiba yumsi nangbu ubra. Umangda yarekpa budi yumsida sangduna mapududa haijaduna yarekpana hena nungaigani khalli. Marup ki apambana karino. Thebada khumlakhi. Chumi marup songlaba narak singlaksida lekpa budi yumsida leklubana hena pharagani. Adubu marup aikoi seksindabadi yamak yadri. Suglaba umangsidabu kadaidagi taibang miyoibana asuk shaukraba yumsi saduna nungaina hingadoribano. Sanglagadi yenglurasi khanaduna makoi ani nason pekna lairiba yumdugi maikai tamna sangsilakle.
Asum changsilakpada chauraba yumdugi mangolduda hanubi amakak phamduna leiribadu makhoina ure. Sidi hanubinina haina singsombana mathanda sonjarakhi. Yumdugi sumang yauna changsilaktuna Iben aikhoi ngasigi nobidang simatang Iben ni yumsida leksekige haiduna singsombana haijarakhi. Hanubidu mamaidu laithораktuna ibungo nangbu Iben gisida ngasi sima leksekige haibro. Phare phare Iben gisida nungaina lekthu isudi wang chauradana nasana una phariba nasakna marona ma phajariba nungsikreda isudi. Iben mafam sida Iben bu kana kana ga leiminari bano nasuna khangjaba yaroidra. Isu ibungo Iben ithantani mafam sida leiribasi ipuroi baga aikoi ani khaktang mafam sida leijarambani adubu mahaksu sikre aduna Iben ithanta mafam sida siba ngaiduna leiribani. Hanubigi waisingdo taraga singsomba hanubidubu yamna nungsiba phaurakhi. Mama masa khaktang khungi sidaida leiriba yumtongpok oina tawbaduda tamthiraba sasingna khonglakpa khonjal taraga yamna pakhana lenjarakhi ningsingluraga mamitigi mapi tarakhi. Hanubigi mapungingda khalibana kuireda hauraba migi sadong sakhidaba laibak phabana masa mau pakhraba nipa pakhang macha ama chaba phangadore khallubada matin phawba taba horakhi. Hingsabina singsombabu mana line hatpa ngamgadra haibagi sang yenglakhi. Aduna sumna hairakhi. Ibungo numidang wairam oisilakle Iben su ingsilakle imungda mai hauduna nungaina leirasi. Aduna mai samkhatnaba isuna Iben gi mamang sangoi sida kupliba akangba ise mana kharadang salau. Haujiti numit tagadorabana umang sida akangba una wana amuk thirudrabasu. Singsomba hingsabina hairibadu yamna nolokna tajaraga hagani Iben ay akangba I mana khara sacharaglage hairamlaga mamang sangoidugi manakta changlaktuna sangoidubu kupliba ina khara pairaga singet tawi adubu ina ama phawba satpa ngamlamdi. Singsombana khalli hais kari matauno aisu ima lukrabina yolakpa masani aikhoigi yumdusu asigumba isingna kuptuna lelaklibani. Sai khudingi nong yuruklaba kanda aitana semjan sajanduna laklabani. Asuk yamna kanbasidi ai amuktasu thengnaraktrina. Magi maring jumda tongduna leiriba thebasu angakpa phawkri. Mahana hairakhi marup singsomba leiramliba hanubisi araiba madi oiroidori aikhoi seksindabadi yaroidori. Thebana hairaklibudu taraga singsombasu hanubidu singnaba phawrakle. Sangoidugi I manama phawba satpa ngamdraba miyoini khankhini khalubada mapungingda sauningba phawraktuna handamukdi ina singdu makut khupai sena paiduna khangsing singlakpada chauraba sangoidusu yauna pulap tekle. Thawongdu ubada hingsabidu pakhatkibana homangana pikakre. Mana khalli aigi mayana sakiba sangoi akanbani pa amana inama phawba satpa ngamdraba sangoi sibu pulap thudekhraba. Irai laina mabu hekta hatuna jabadi ngamloidori khankre. Singsombana I singdu tasinduna mapuna ama semlaga hanubigi manakta changsilaktuna Iben nasuna pujarakliba konaragadra aina soikhibadagi khara kanna hek singlubatuda sangoisi tekthokre. Hayeng nong hek nganbaga sangoisi semjinjaramlage haijarakhi. Hingsabina ibungo tekhradi tekhrasunu mallaba sangoini Iben asu ahan oiraklabanina semjinbasu ngamdrabani. Phare phare imungda changlasi mai haugatuna kari karino thongduna Iben isu chaminararusi lao lao haiduna hingsabidu imungda changkhre. Singsombana khalli nabukchen sengba miyoiba oiramlabadi phai aduna taduna hingsa yaitamba oiramlabadi nangbu ngasidi lanbiramlage khankhiduna hanubidugi matung induna imungda tungthamangtha changminarakhi. Imungda hek kansilakpada saing amadi apu masagi manamna yamna namthirakhi. Imung lamyai hek yobada asawa komjao ama leiribadu ure. Hanubiduna ibungo nangi isingdu Iben da piro haiduna laukre. Isingdu mai sukhatuna komduda langthakre.
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯪꯕ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯦ ꯀꯣꯝꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯎ꯫ ꯏꯕꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯤꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯕꯅꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯩꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯏꯊꯔꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯩꯁ, ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯏꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯦꯕꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯊꯨꯅꯕ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯗꯣꯁ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯊꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯝꯃꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯖꯔꯝꯕ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯦ, ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕꯕꯨ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕ, ꯄꯥꯏꯇꯨꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯇꯣꯟ ꯑꯇꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯇꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯇꯝꯖꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯦꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯊꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯖꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫
ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯝꯂꯨꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯍꯥꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥ ꯃꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯀꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯦꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯊꯦꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯝꯖꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯈꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯖꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯊꯦꯕ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯨꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯊꯦꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯊꯦꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯖꯈꯤ ꯎꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯥꯗ ꯎꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕꯁꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯨ
इमाइसे लैथोक्तुना लैरिबनी हौजिकना जासु तिनद्रबा नहा पाखंग अमा उबदा आइबु काउथोक्लगे खल्लाब्रा ओ हंगोई लाबा इसे पंगिदको नहाना हंगोई लाइसासिंदुदा मखोगी मियंगी पखुम पिरमलबदी ngasi aina ikaiba nanglibasi nanglamloidabani ko karino ibungo paf ki masak oiragadauba wakhal dubu nanai nupida takpiribadubu sei asuk yamlaba aibu ibungo na ngangliba wafamdu tasabada thamoise puba ngamjadi sahi da yenglubada lairiba na hasidi nanai aigi isagumbani isagumlaba mana awaba tagadoriba singdu khanjaduna nanaina isagumlaba magidamag wajabani ngasigi ibungo ki wata sidi nanai nupigi thamoise khara khajik nungaijadi hairaga hangoi amomdu mamitigi mapi sadum taraduna kapsarakhi magi nupina mapi tana kablakpadu uraga hangoi labana hairakhi ibema aidi wakal jat khaluredana hoine he nangna haibagumdana nahasi onthona bunungsiba phawrine aidi munaka yengluba nati ai soikhre he bema mapi taduna kaplambi hangoi amomdu mabungo busingna yenglaga haijarakhi ngasai ibungona takpi khiba hangoi lai sabising tu kana no takpiu nanai aidi ahan choi silagle ibungo gi damak nanai na tawjaba sebada apian ba oiraklaroi inau nupi oinaba makhoi bo haina jarugi hangoi labadu mamai du ikarap tawraduna ibema kadai dagi hangoi lai sabising noda nango de hena phajaba shaurba turen sida leiriba hangoi singe marakta amata yaudi wadu thairukladuna hangoi labana mo hairakhi ibane asung ngangna duna leibagi mahut nipa si mateng matau karam tawraga pangsigi haina dum khanasi nangsina sagun khibasina nata tawbiranu hairaga hangoi amomna hairakhi nanai nupina asum khanjabada ai khoide hangoi gi mapokta polurabana haktheng na magi mateng pangbadi ngamlaroi adubu ai khoina pangbiba yaba mateng hairagadi ai khoina leiriba toren mapan sida lainingduna leijaribi mama masasi ibungo sunungti uriba natra hoine hebema ai khogi toren khongman sida leiriba mama masase onthokna su dharma siankre masa nupi pi nu kobisi lagliba naha sida piningkreda amukta ngaibi ko ibungo madugi su matam lakhigani nipa sina satkadoriba khongsatsi mayabu thengnaba satkadoribani adubu mahakti maya haibadu haitabana awaba tagadori aikhogi bema pi nugi mating yaudunadi mage khongsatsi aremba tagadori hangoi anina ngangnaribadu thiebadu angakpaka loidana mana kong thangatuna tarami thiebana khalli hais angakpanida tawriba thong sidi khanduna mage marapta wafamdu tamningduna yenglakpada singsombadi yamna nungaina tumduna lejaribadu uraga ngaihak tumthajaghisinu mana mikap tholalaga tamlage khanduna leikhi mana amuk hangoi singduna ngangnaribadu tage khanduna mana amuk thangalakpada makhoidu turenduda songthakiduna satkre singsomba nungaina tumlingaida magi mamangda layoiraba khongnangdo laktuna hairakhi ipagi bungo singsomba nangna lagliba khongjattu isadi awaba kaya mayong nagadori ipa wa haige munataw toren marin sigi awang pangna khara chalu phajakraba haiko laikondana thallaba arsama ma thengnagani maduda piainu kobi ningthirabi kaina amakhak magi mama ga loinana leiramgani mama duda haijaduna piainu bu nangi nateng panghalu madu oirabadi isagi mai pakpo oigani aduga ipagi bungo kaina dugi mateng laururabadi nangna sumagi mateng dugi mamal khangna salau singsomba mikap khangthok tholakhi mathanda sonjarakhi sukraba narak mon songtana thallaba mafam sidabu arsam ipa saklaba layuraba khongnangi wafamdi achumba oigani mana murum solibadu thebana taraduna mangonda yengladuna hairakhi maro nahana nungaina tumbutuda waram lagani tumjakisinu khanduna nangna mikap tholakpa ngaiduna leiramlibani ngasidi angakpa thodok ama nangna tumlingaida thengnari
Kari karamba angakpa thaudok no maro. Hangoi ani na ngangnaba wafam pumba theba na mangonda tamjaki. Mahangna su theba da hairakhi. Maro aigi mangdasu ipa khungnang laktuna piyai no kaubi kainadugi mateng lau takpirami. Aikoi mafamduda chatlasi. Makoi bu kanano hangjaduna aikoi gi iting pangbinanaba haijarurasi. Singsomba magi paituda theba bu hapladuna Turen marindugi awang maikai pangna khara laklabada phajakraba arsama ma thengnare. Mafamdu ubada mahak pungangpa phauki. Ningthirabi piyainu mamagi nakta phamduna mamana Ishwargi maramda iba lairik paribadu tajaduna mapuning nungaina leiramki. Singsombana paitudu yanduna makoi anigi maikai tamna sangsilaklibadu ubada mama masak pungat nakhi. Mama na pakana hairakhi. Kanano ni pama laklibasibu. Makoi animak tingak tauduna laiki. Singsombana yamna nolukna haijarakhi. Mafam sida laibiram liba lairembigum laba nakoi bu kanano. Aigi banglanda aina lasariba ipa saklaba Ishwar mahakna nakoi gi nanakta changkho lairembigum lambi imana hakki nasanupi piyainubu aigi teng panghalu takpirami. Maram sina aina mafam sida laksabani. Aibu ubada signaba phawbiganu. Maduda mamaduna hairakhi. Ibungo nahakpu kanano taibang miyoibara. Suglaba umang sida matau karamna kari maram gidamak mafam sida nathanta laklibano. Ima aihak ithanta laksaba nati. Aigi khaw sida yauriba miron ngangbang ngamlaba aigi marup thebaga loinana laksabani haiduna paitudagi theba bu lauktokuna laimaida thamle. Thebana su hairakhi. Ima aigi marup si taibang miyoibani. Aihakna thaudok amakhakna maram oiraga sagi jata pulurabasu miron ngangbang ngamjaribani. Aikhoi bu singnabiganu. Mamaduna singsombada amu hairakhi. Ibungo nahangna aigi ichanupibu nangi nateng panghaninglibadu karamba maramgidamaktano. Aduga nahangna kanano imada sengna tamkho. Ima aihak mafam sidagi yamna lapkhraba Satur haiba khungangdudagini. Imingna singsoma kawi. Ima lukrabina saunaba yokpiram laga imado sangsar thadokre. Aigini haibada aiga langminazariba aigi marup theba sinatana kanasu leitre. Magi haukiba wari pumnamak tamduna tahalle aduga amu hairakhi. Ima aihana laksaribasi phatraba maya hairabani padu kha maikaisida leiba ithat amada lei haibadagi mabu manghannabagidamak laksaribani. Mahak miyoiba aikhoigi thamoida phawriba kainabagi awaba haibadu thausadaba miyoini. Mana sangsar sida leiriba nupi singbu karisu leitana khali. Mana phaduna pubikhraba nupi macha singi imung kaya mathamoi kaina hingauba nasana laksabagi lambida thengnajarakhi. Mabu manghandrabadi macha nupi poksariba imung kayadi mitki pi kangdana mapunsi loikragani. Aduga ima aina ngagliba amadi hangnginglibadi aina latchariba Ishwar mana aigi mangda laktuna imagi ichanupigi mateng lau hairambasini. Nasana khangliba nakhoibu kanano haibasigi pakhum nasada pibiyu. Dharma senkhrabi mamadu singsombana hairagliba wafam singdo taraga mamitiki mapi tarakhi. Magi haukiba punsi wariga haipet manaba thawong singdu tarubadagi mathamoidu puba ngamjakiti. Kapna hairakhi. Singsomba haujikti imana nangi asengba wari punamak khanglabana nangbu imagi thamoida singnaba karisu phawdre. Lau leptuna leiraganu mafam sida phamu. Aigi ichanupina nangi nateng soidana panghangani. Singsomba makhoi manakta phamtharakhi. Taro ibungo aikhoi wari pumnamak isada khanghalage. Aigi ming padama kawi. Aihak Devaru kauba Brahmanamagi naitom pokshabi masanupini. Aigi apukpigi mingna kamini kawi. Khungangamada ingna singna ima ipaga loinana hingjarakhi. Ishwarbu ningjabana aikhoigi ithau oiduna hingjarakhi. Ayangna mathot karpa matamduda nongma laisangi manakta leiriba
ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯖꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯆꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ." ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ? ꯖꯥꯠꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯗꯨꯅ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩꯕꯨ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯣ꯫ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯍꯤꯡ ꯅꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯀꯩꯅꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ." ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯗ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯪꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯈꯪꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯈꯔ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯨ ꯁꯣꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯦ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯃꯥꯖꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌా ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯏꯊꯟꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯈꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯁꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫
ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯈꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯅꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯐꯝꯊꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯦ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯦꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯁꯥꯗꯨ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯟꯗꯣꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈꯤꯗꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯗꯣꯔꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯆꯥꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯎ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯀꯧꯁꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯃꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯖꯔꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯇꯨꯔꯥꯁ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯨꯕꯗ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯀꯟꯗꯣꯔꯥꯅ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯗ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯠꯆꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯖꯈꯤ ꯃꯨꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯖꯔꯒꯦ ꯁꯤꯡꯁꯣꯝꯕ
ngaktak tongna piano bu yenglaga hairakhi ibema adubu yagadrane mabungo ge angakpa matobu ujarga piano nophet tawraga hairakhi nanai nupina tawjagadori basi aikhoina satgadori balam singsi singsinduna sasagadori bani aina khangjari basi aigi apokpa ipana tambirambani fare ibema ai mit ushilage haiduna singsomba mamit ushinkhre piano mapana tambiramba mayage shakti sishinaduna mabungo bu khudakta samudra mapanu tamna puraglaba tungda mabungo da haijarakhi ibungo samudra mapan yaure mit pangthok piro singsomba mamit pangthok labada samudra mapan du da makoi ani leplamba ubada magi nungsi sekhrabi piano bu yenglaga hairakhi ibema nangi shakti sidi onthokna bu nungai khreda nan makai ai marup thebaga aikoi anina lagli basi tha kaya sangkhrabani haujikti phatrabani padu thunu uba phanglagani khalubada pungningse laita pham khangdana nungai ba phawi ibungo haujikti nanai nupina khanjabada jadu maya hairabani pasina isingi mathak thangba atyasigi saruk singsi magi mayagi shaktina thatuna thamli maramsi leibana aikoi isingda hi honduna chatrabadi yaroi dori adu oirabadi phare bema pothaduna leiro ai yamna thunamak achauba hi ama saraklage hairamlaga singsomba munina pirakpa magun leiraba thangduna upambi ama yanthaduna achauba hi ama sakhri makoi ani hiduda tongduna ithatuna leiriba makai tamna honba horakli itatu yogodoba yamsilaktrabada midagi hena chauraba langja khara paisilakli singsomba piano bu yenglaga ibema hiduda ningthina phamlaga leiu hairamlaga magi thangdu tapai khiduna chauraba langja singdu paisilakpa makai kaktuna hatkri langja singdu tumna halaba matungda hidu amu honba horakli ithattu hek yobaga hidu upambi amada punduna thanamlaga kangphana kakhalakhi angakpani maphamdu ningthina phajai laptangna konungumlaba maphamdu thongsangmani pa khara na ngak seli singsomban hairakhi ibema si yorabadi karigi amu lumduna nason pikna sangogani hekta mamang thangba saruk sida sangla si haiduna piano na mabungo ge tung induna sanglakle thongsang busingna makoibu ubada laurakhi hai kana kana no thawai sa sadana mafam sida lakliba na khoibu singsomban khumlakhi hai thongsang basing nakoi ai yengnaba nati aduga mara leitaba mi singdi aina hatpasu pamdi thunamak nakhogi nabungu oiriba maya hairabani padoda tamluso singsomba kawbani pama lahawi haujimak mapana thorau natrabadi magi konungumlaba mafamsi namkhaiduna sanglagani wafamdu tabada thongsangmani pani kak thuna jatkiduna makhogi mabungoda tamlure paudu tabada maya hairaba shauksinga kawbani padu yamna saukhre langi phizon setuna manai masan kharana thawan tawruduna tholakle shauksinga kawba phatrabani paduna panthaba tawduna mayadagi maibun jabun singsomba tamna kamlakle singsomba su saukhibana maibul singdu magi thangna arakpa khuding kapthakre madubada shauksinga saukhiduna konungi phalangda mana pharakpa nupi singi asiba makoksing yanuna thamlibadu khudombina hek thinkhibaga khek lawba hongnarakle makoi singdu mana mafamduda phaduna purakpada kap lawduna leiba nupi sing khanduna makok kaklaga hatuna phalangda yanuna thamkhiba ngaktani sauksingana akakpa makok singduda thilamba khudombidu singsombada hek thilakpada khek lawduna singsombagi maikai tamna pairakle madubada mabungi matungda leplibi piano mabungogi mamangda phat kakhalaklaga ibungo handaki sidi nanai nupigi saruk oijarage hairaga lepkhre khek lauduna paisilakliba makok singdu piano bi hek ubada noklam badu sap lepkhre khudakta mamitagi mapi tanaraduna piano gi makhong mayada pulap tarakhi thongdu ubada chauksingka saukhibana mamitu ngangsang ngangkhiduna thauraba thangsang ama paiduna senselakle chingsombasu ibema haujikti aigi thau lakle nungaina kumai yengduna layu hairamlaga chauksingga akan mamongda thangyanaraki
ꯆꯥꯎꯁꯤꯡꯒ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯥꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯆꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯥꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯗꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯜꯍꯟꯈꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ